Nüüd tuleb tõeline evergreen, mis on soovisaadete... See on soovisaadete tõeline hitt. Nagu Trump. Nii, millest see lugu räägib? Ta pani kansa, R-A-K-A-S. Tervist, head vaatajad! Meie hõimlaste rännak teeb täna viimase tiiru metsasoomlaste mail, et seejärel seilata üle mere kodukamarale ja teistesse Balti maadesse. Ikka selleks, et uurida, kuidas käib meie naabruses elavate soome-ugrilaste käsi. Eelmises saates külastasime keset metsa rajatud vabaõhumuuseumi, kus sai näha, mis tingimustes võisid metsasoomlased mõnisada aastat tagasi elada. Siin on kirvega tahutud põrandalauad, aga ma ei näe ühtegi akent, et aknad tulid hoopis uue ajaga. Samuti maitsesime metsasoomlaste rahvustoitu mutit. Minu oma on parem, et siia on valatud näiteks rasva, searasva, äärmiselt maitsev ja vaata, kui ilus pekk ikkagi välja näeb. Ning imetlesime kasetohust valmistatud tarbeesemete kollektsiooni. Kasetoht on metsasoomlaste jaoks väga-väga oluline materjal, alustades kaunisasjadest ja lõpetades viiskudega, mida siis jalas kanti. Täna räägime lähemalt sellest, mis sundis metsasoomlasi alepõllundust hülgama ja võtame ette kiirkursuse praeguste Rootsi soomlaste elus. Vaatame, kuidas töötavad soomekeelne raadio ja televisioon ning mis on nende missioon kohalike seas. Meillä on siis toimittajia ympäri Ruotsia, mutta ne toimitukset ei enää ole samanlaisia, mitä ne ennen oli. Ennenhän lähetettiin P4-kanavilla siis tunnin ohjelmia ympäri Ruotsia, mutta nyt periaatteessa nämä lähetykset on enemmän valtakunnallisia ja sitten on joitain toimittajia, jotka tekee juttuja vähän sieltä sun täältä. Esimese peatuse teeme Rauakaevandusmuuseumis. Kui seni oleme rääkinud metsasoomlastest kui alepõllunduse arendajatest, siis tegelikult siin me näeme metsasoomlaste teist väga olulist valdkonda, milleks siis on puusöe tootmine. Metsasoomlased leidsid sellist tööalast rakendust ka metallitööstuses. See piirkond siin Rootsis on rikas, maapind on rikas oma rauamaagi poolest. See kaevati välja, see oli selline pruun ja skivi, kuid sellega ainuüksi midagi teha ei olnud võimalik. See tuli ära kuumutada ja saada siis kätte sealt vajalik metall. Ja selleks oli täiesti tõsine selline omamoodi tehnoloogia, et metsasoomlased ise praktiseerisid seda ka. Neil olid sellised miilamispesad metsades, kus siis väiksemal skaalal kuumutati seda maaki ja saadi siis sealt seda vajalikku rauda. Aga siin selles muuseumis on näha tegelikult see selline suuremal skaalal, et siin minu selja taga on sütte või söe tootmise selline auk. Seda sütt toodetakse siin niimoodi hapnikuvaeses tingimustes, et ta ei läheks nagu ära ei põleks, vaid tekiks siis umbes nagu grillsüsi. Ja see grillsüsi omamoodi liikus siis sinna suuremasse hoonesse, kus oli siis kõrgahjud näiteks ühel hetkel ja seal kõrgel temperatuuril saadigi siis rauamaagist see vajalik metall kätte. Ja siit sellest söeahjust tulnud materjal oli midagi sellist. Ja see omakorda asetati sellistele suurtele kelkudele ja viidi siis suurematesse ja väiksematesse sulatusahjudesse. Räägiti ka seda, et see töö oli üliraske ja transport käis mööda taliteid ja kui on kõva külm, siis see tee on kõva, aga raske oli just siis, kui hooaeg hakkas läbi saama. Ehk siis kevadel, kui teed hakkasid läbi vajuma, siis juhtus ka omajagu õnnetusi ja ma kujutan ette, see võis olla päris paras põnts, kui sa sellise suure söelaadungiga uppi käid. Põhjus, miks sellega hakati tegelema, on see, et 17. sajand on sõdade sajand.
et Euroopas vohab ringi 30-aastane sõda. Rootsi väga aktiivselt osaleb nendes sõdades, et Rootsi on noor luterlik riik ja oma usu eest on vaja ju seista. Lisaks sellele sõtta sekkuvad ka suurriigid, Saksamaa, Prantsusmaa, Inglismaa, nii et korraga see raua tootmine muutub äärmiselt oluliseks ja tähtsaks ja ka hinnaliseks. Ja Rootsi riik saab selle raua tootmise pealt märksa suuremat kasu kui nüüd alepõllunduse ja vilja kasvatamise pealt. Ja sellepärast 17. sajandi keskpaigaks tegelikult Rootsi riik keelab sisuliselt alepõllunduse kui niisugune ja mida siis metsasoomlased peavad tegema hakkama. Kui 300-400 aastat tagasi siia kanti elama asunud metsasoomlased sulandusid aja jooksul Rootsis ja Norras nii põhjalikult kohalike sekka, et tänaseks pole enam alles metsasoome keelerääkijaid, siis praeguse aja rootsisoomlased proovivad oma saatust sootuks teises suunas tüürida. Soomlaste väljaränded Rootsi aladele ei piirdunud ju kaugeltki sajandeid tagasi aset leidnud metsasoomlaste rännakuga, vaid sõja, töö või ükskõik mis muul põhjusel on palju soomlasi Rootsi rännanud ka 20. sajandi keskpaiku ja veidi hiljemgi, 1960. ja 70. aastatel. Väga tore on juttu ajada, Anders, sinuga. Sa oled siis Rootsi soomlaste katusorganisatsiooni kõneisik või juhataja. Kui palju neid inimesi üldse on, keda võib pidada siis Rootsi soomlasteks ja kui palju on neid, kes keelt oskavad? Mä sanoisin, että noin 700 000 virallisesti kuuluu tähän vähemmistöön, mutta jos lasketaan metsäsuomalaiset mukaan, se on reippaasti yli 2 miljoonaa. Ja kuinka monta heistä puhuu suomea? Mä sanoisin 250 000 noin puhuu suomea. Vaihtelevassa määrässä tietenkin, mutta noin 250 000. Kuidas see staatus on? Kas keelel on ametlik vähemuskeele staatus? Millised need õigused on soomlastel Rootsis? 25 vuotta sitten suomi ja 4 muita vähemmistökieliä saa virallinen asema kansalliseksi vähemmistökieliksi. Ja tämä on vahvistanut tietysti myöskin suomen kielen asemaa Ruotsissa. Ja sitten on muistettava myöskin se, että kaikki nämä siirtolaiset, joka tuli Ruotsiin Suomesta 60-70-luvulla, työväki hyvin pitkästi, ne ovat tehnyt omaa luokkareisunsa ja heidän lapset ovat nyt yhtä hyvin koulutettu kuin kaikki muut Ruotsissa. Ja se tarkoittaa sitä, että heidän oma itsetunto on myöskin kasvanut. Ne ovat ylpeitä omasta suomalaisesta juuresta aivan toisella tavalla kuin heidän vanhemmat ja isovanhemmat olivat. Rootsi soomlastele soomekeelse hariduse andmisega pole siiski alati kõik väga heas korras olnud. We started an academic course 1987 in Hällefors. The main reason for that was that those who came to work in Hällefors in the 1970s at SKF, the big factory, they should be able to study their own predecessors' history in the same area. And we were 70 participants in that course, and that's a good thing, I remember. We failed because of the Finnish education department in Helsinki. They told me that, sorry Lennart, we can't give Finnish money to a Swedish högskola. It's impossible. Kas riik võimaldab mingisugust õpet iganädalaselt? No vaikka Ruotsin valtio on allekirjoittanut kansainväliset sopimukset ja Ruotsin parlamentti on hyväksynyt vähemmistölakit ja muut, se käytännöllinen vastuu on kunnilla Ruotsissa, koska kunnat hoitaa koulut ja hoidot Ruotsissa.
Ja se tarkoittaa sitä, että se vaihtelee hyvin pitkästi. Jossain kunnissa lapset saa ehkä 3 tuntia viikossa, mitä on se määrä, mitä kielilingvistit ja kieliasiantuntijat vaatii. Mutta monessa kunnassa se on ainoastaan 1 tunti viikossa ja se ei riittää mihinkään. Se ei antaa semmoinen pohja, että ne voi käyttää sitä kieltä. Ja se on erittäin ikävää, että se on niin iso ero kuntien ja paikkakuntien välillä. Mida katusorganisatsioon saab siin teha? Õpetajatega toetada, teha mingit lobitööd, survestada? No me yritämme nostaa tämä kysymys koko ajan tietenkin eri yhteydessä, julkisessa keskustelussa, kontakteissa, politiikkojen kanssa, että tämä ei riittää. Ikävä kyllä se kehitys menee tällä hetkellä väärään suuntaan vielä, että valtio on leikannut sitä määrärahaa, mitä menee kansalliselle vähemmistölle, ja tämä on erittäin ikävä asia. Kyllä sitä suomea vähän enemmän arvostetaan nykyään, varmasti enemmän kuin siihen aikaan, mutta ei se mitenkään helppoa vieläkään ole. Kui palju teil on seda, et te saate kuulata omakeelset raadiot? Kas teil on ajalehed? Kas need hoiavad kuidagi kogukonda koos? On teil mõni bänd, mis laulab teie keeles teie laule? Mä sanoisin, että se on tosiaan, meillä on aika vähän tällä hetkellä semmoista. Mä tiedän vaan yhden ruotsin suomalaisen lehden ja radio-ohjelmaa, joka ei ole ympärivuorokautista tai näin. Ja sitä kulttuuria pitäisi vähän vielä saada nostettua, että se ei ole niin hyvin tunnettua vielä Ruotsissa. Soomekeelne raadio ja soomekeelsed teleuudised on Rootsis siiski olemas. Kusjuures meie enda teejuht metsasoomlaste mail Juha Tainio on sel teemal täiesti õige mees rääkima. Selle loo alguseks tuleb sõita Örebroosse. Aga enne, kui raadiost rääkima hakkame, annab Jaak kiire ülevaate, miks Örebroo on tähtis koht ka metsasoomlaste kontekstis. No selle tähtsus on küllaltki suur. Tegelikult selle tähtsus algab sellest samusest kindlusest siin, mida siis Karl IX rajas. Et see on väga oluline mees, mõistmas siis kogu soomlaste lugu siin Rootsis. Et see oli see mees, kes võimaldas siis soomlastele maksuvabastust ja Savo ja Karjala päritolu inimesed hakkasid siis siia metsade aladele tulema ja neist saidki metsasoomlased. Nii et äärmiselt olulises kohas me oleme, aga mis on veel muidugi väga oluline, eriti mõistmaks siis tänapäevast soomlust, et siia siis 1945. aastal asusid ingeri soomlased ja ka karjalased. Need olid siis need inimesed, kes ei läinud Stalini rongide peale, mis läksid Helsingis. Stalin lubas ingeri soomlastele, et need rongid viivad ingeri soomlased oma koduküladesse. Ja nad põgenesid hoopiski Soomest siis siia ja siin nad asusid korraldama oma kultuuri ja hariduselu. Nii et ülimalt oluline koht ja siin siis tõesti tekkisid niisugused ingeri juurtega niisugused seltsid, ka koolid. Siin tuli raadio ja kõiksugused muud institutsionaalsed niisugused üksused, mis on väga olulised ühe rahvuse identiteedi kestmiseks. Juha, selles majas sa töötasid kui mitu aastat? 5 aastat. Aga kas need olid sinu aknad, et sa tulid, läksid sealt uksest sisse ja siis läksid krõbinal ülesse? Jah, siin oli meie toimitus ja stuudio ja siit me teeme saated. Miks oli vaja panna raadio soome keeles rääkima? Mis selle nagu tagamõte oli? Se oli Ruotsin radiolautakunta, joka oli antanut negatiivisen lausunnon Ruotsille, joka ei ottanut huomioon siirtolaisia vähemmistöryhmiä. Ja sen takia, kun radio alkoi tyhjästä, niin jokaiseen toimitukseen, jossa oli tietty määrä suomalaisia siinä läänissä, perustettiin virka, toimittaja. Ensin tuli vain yksi, niin kuin tähän ensimmäisenä aikana mä olin vain puolella viralla, toisen puolen mä tein Tukholmaan, mutta 2 vuoden perästä jokainen lähettävä yksikkö sai 2 virkaa. Ja sitten se paisui ja sitten siitä tuli se loppus ja sitten siitä tuli sisuradio ja oma kanava. Soomekeelne raadio on Rootsis elanud üle paremaid ja halvemaid aegu.
ajal, mil Juha Örebroos saateid tegi, oli soomekeelseid raadiotoimetusi kõikides Rootsi piirkondades. Milline oli teie raadioprogrammi sisu? Paikalliset uutiset oli yksi, sitten kulttuuritapahtumia suomalaisessa piirissä, se piti niin kuin tulla mukaan. Sitten, jos suinkin mahdollista, niin viihdettä ja suomalaista musiikkia. Kaikki suomalaisten elusta siinä. Meillä oli uutislähetyksiä, meillä oli kulttuuriohjelmia, meillä oli semmoisia suoria lähetyksiä Suomi-seurojen tilaisuuksista, esimerkiksi Kaskuukasta, ja meillä oli järjestettiin radioiltamat, meillä oli viikonloppulähetykset, jotka oli 2 tunnin mittaiset, ja sitten tehtiin yhdessä Örebroon, Uppsala, Västerås, Dalarna. Meillä oli semmoinen rinki. Nämä poliitikot ja päättäjät ja ynnä muut oli tulleet siihen tulokseen, että tuntuu siltä niin kuin suomalaiset siirtolaiset jäävät paitsi sitä paikallista tapahtumaa, mitä paikallisessa politiikassa tapahtuu ja tolla tavalla, niin se tuli sitten semmoiseksi aika tärkeäksi, että jos jotain päätettiin kunnanhallituksessa esimerkiksi, niin se tuli mulle sitten tietysti. Ei kukaan sanonut mulle, että sinä teet sen, vaan minä valitsin itse sen. Rootsi soomekeelsest raadiost ei maksa siiski tervet lugu mineviku vormis rääkida, sest soomekeelset programmi lastakse eetrisse veel praegugi. Järgmise peatuse teeme Stockholmis, Rootsi rahvusringhäälingus SVT, kus antakse eetrisse soomekeelseid raadiosaateid. Endalegi ootamatult suunatakse meid hoobilt saatekülaliste toolidele. Mulla on tässä studiovieraita, itse asiassa studio on täynnä väkeä. Mitä on tapalla? Mitä on tekeillä? No, me olemme Gottlundin jäljellä. Meillä oli tapaaminen tuolla Suomalaismetsien tasavallassa. Siellä perustettiin oliko se 36. kerta jopa tämä perinnejuhla, ja sitä me kuvattiin, ja siellä me syötiin muttia ja katsottiin teatteriesityksiä ja katsottiin uusi museo ja tavattiin hirvittävän paljon ihmisiä. Se oli uskomaton juhla. No, tarkalleen me menemme niinku katsomaan, että miten tavalla siis ne eri ukrilaiset kansat niinku elävät ja miten tavalla ne toimii. Meil on hea võimalus olla Rootsi raadio soomekeelsete saadete toimetuses. On se õige nimetus? Kyllä, tämä on Sveriges Radio Finska, eli suomenkielinen toimitus Ruotsissa, mikä oli ennen Sisuradio, mutta nyt mennään Finskalla. See on väga selge pilt, aga Ismo on siis selle raadiojaama toimetaja ja kui mitu saadet sul nädalas teha tuleb? Mä luulen, että sä kysyit, että kuinka useasti näitä ohjelmia lähetetään. Niin mä juonan yleensä 3 lähetystä viikossa. Ja ne on 4 tuntia 10 minuuttia pitkiä. Niissä on musiikkia, urheilua, kulttuuria, kaiken näköistä. Seurataan, mitä maailmalla tapahtuu. Otetaan huomioon, mitä paikalliset, eli ruotsin suomalaiset tekee täällä. Laidasta laitaan. Se on siis kella 1 kuni kella 5. Joo, 10:05. Ja sen jälkeen lähtee meidän raatio. Ahaa, pärast seda tuleb meidän raadio. Joo. Meidän raatio lähettää tällä samalla kanavalla sen jälkeen. Eli tämä on tämmöistä yhteispeliä. No se on tõeline soome-ugri power. Kyllä. Ütle, kui palju sul on kuulajaid? No toivottavasti mahdollisimman paljon, mutta kyllä niitä nyt 10 000 varmaan. 10 000 kuulajat? 10 000, sanotaan näin. 10 000? Joo. Se on päris suur hulk. Joo, siis meillähän on toimituksia Haaparannasta jonnekin, siis ympäri Ruotsia. Ja ennen oli nämä P4-kanavat paikallisradiolähetykset, mutta kyllä ne kuuntelijat on pikkuhiljaa löytänyt tähän valtakunnalliseen toimintaan myös. Räägi, kuidas see süsteem on, et see on siuke kesksüsteem, aga kas teil on kohtade peal ka veel oma raadiojaamad olemas? Meillä on siis toimittajia ympäri Ruotsia, mutta ne toimitukset ei enää ole samanlaisia, mitä ne ennen oli. Ennenhän lähetettiin P4-kanavilla siis tunnin ohjelmia ympäri Ruotsia, mutta nyt periaatteessa nämä lähetykset on enemmän valtakunnallisia ja sitten on joitain toimittajia, jotka tekee juttuja vähän sieltä sun täältä. Ja.
palusin, et Ismo mängiks mõningaid populaarseid palasid, mida Tää on tää eestiläinen. see on Tommy Cash. Tommy Cash Kääriä. Kääriä ja Tommy Cash, nii, aga kas sa võiksid mängida mõnda lugu, mida sinu kuulajad armastavad, mida nad tahavad kuulata, midagi uuemat näiteks? BM, Olavi Uusivirta. Tää on siis, täällähän on ollut samoja hittejä tavallaan kuin Suomessa. Eli me seurataan näitä hommia. Jos ajatellaan modernia hommaa, esimerkiksi tätä on toivottu siihen mun toiveohjelmaan, tätä biisiä. Eli tää on tämmöstä. Mut sitten jos me mennään 80-luvulle, tässä haetaan niin siis erillisiä soundia. Tää on J. Karjalainen, joka on varmaan, mun mielestä sitä kuunnellaan Eestissäkin. Muidugi teame J. Karjalaist väga hästi. Jaa. Nii et see töö, mida Juha omal ajal alustas ja teisedki mehed, siis sina tegelikult teed seda sama tööd edasi. No kyllä, mä periaatteessa yritän, mutta Juha oli parempi varmaan. Juha oli kindlasti parem, sest ta on fantastiline. Rääkides soomekeelsest programmist, tasub korraks kiigata ka Rootsi Rahvusringhäälingu televisioonistuudiosse. Oleme jõudnud Rootsi televisiooni. Minu ees laiub suur uudiste toimetuse ruum, kus pannakse kokku siis päeva uudiseid. Aga see paik, kus ma praegu olen, on selline pisikene toimetuse ruum, kus tehakse Rootsi televisiooni soomekeelseid uudiseid. We are making news in Finnish language, and it's for this big minority of those who have Finnish background who are living in Sweden. And depending how you count them, they are over 700,000 that are either born in Finland, their parents are born in Finland, or grandparents. So it's quite a big group. But if you think of language, so there is not really information how many speak actually Finnish in Sweden. Because the language has partly disappeared. There are like generations who maybe didn't learn the language because of the policy in the country. How often you broadcast? We are broadcasting 5 days a week from Monday until Friday. And what time? And is it just Finnish news, or is there any different news in this slot? Well, I think earlier in the history, it was maybe more important to tell like general news, but in Finnish language. But nowadays, like there is so much news that people can follow, and most of our public can, of course, speak Swedish. So we have gone more and more to make like really our own news, to try to find the minority perspective to regular news. And of course, we follow also minority politics in Sweden. How big is your newsroom? How many editors or workers you have? We are approximately 12 that work here. Nii, nüüd tuleb tõeline evergreen, mis on soovisaadete. See on soovisaadete tõeline hitt. Niin kuin Trump. Nii, millest see lugu räägib? Tapani kansa, R-A-K-A-S. Tää on tämmönen niinku varmanakki. Tästä tykkää mummot, vanhemmat ja lapset ja lapsenlapset. Tää on just semmoinen kappale, mikä on soinut, kun ihmiset on tullut tänne nuorina, ostaneet tommosen levyn, laittaneet sen levariin, muistelleet Suomeen. Lapset on kuullut sen. Sitten ne lähtee kesälomalle Suomeen 1978. Tämä soi. Eikö niin? See on siis tõeliselt universaalne pala, mida teevad vanaemad, vanaisad, emad ja lapsed ka. See on selline lugu, mis kõlas 70-ndatel puhkusele sõites, kui ka tänapäeval raadiost tulles. Kõigil läheb tuju jaoks. Ma arvan, et Ivo Linna, Anne Veski on umbes midagi sellist meie mõttes. Joo. Aga ütle mulle, kuidas sina enda tööd mõtestad? Et mis roll on raadiol ühe vähemusrahva eneseteadvuse hoidmisel? Mun mielestä se on tavallaan tässä maailmassa, mikä aukeaa koko ajan enemmän. Nyt ei ole, silloin kun me ruvettiin tekemään esimerkiksi Juhan kanssa lähetyksiä, maailma oli pienempi, ei ollut internettiä, ei ollut siis, tai ne oli just tuloillaan. Silloin tämä rooli oli erilainen, tämä oli vähän niin kuin tämmöinen uutiskanava, enemmän niin kuin pidettiin ihmisiä ajan tasalla, täältä sai tietää yhteiskunnallisia asioita. Tänä päivänä tämä on myös aika paljon viihdettä, mutta että ihmiset edelleenkin on nälkäisiä, haluaa kuunnella suomen kieltä. Moni haluaa tätä kautta pitää suomen kielen taitoonsa päivän
päivän niin kuin ajan tasalla. Ja kyllä tämmöisellä kanavalla on totta kai identiteetin rakentamiseen tärkeä pointti. Ja sitten sanotaan, että nämä, jotka on syntynyt täällä Ruotsissa, suomalaistaustaiset, ne taas kuulee tätä kautta jotain musiikkia, mitä heidän isä ja äiti on kuunnellut, mitä mummo on kuunnellut. Kaikkea Olavi Virtaa tai Frederikkiä tai jotain Tapani Kansaa tai tämmöisiä, Harry Gainesia. Eli tämä on tämmöinen soppa, mutta mun mielestä täällä on edelleenkin tilaus ja tämä on tärkeä. Well, the Finnish language is all Finnish are like a national minority in Sweden. So actually, it's the government says that we have to make news in Finnish, and I think the mission is to help the Finnish language to stay Finnish identity, Finnish culture, or we should maybe speak of Swedish Finnish culture because it's not the same as the culture in Finland. Siin Rootsi raadios on soomekeelne kanal või soomekeelsed saated. Kus eestikeelsed saated on? Ma tean, et Rootsi raadiol olid kunagi eestikeelsed saated. Mis on sellest saanud? Tead sa meie saatusest ka midagi? Joo, siis täällähän oli tämä Radio Sweden ja siellä tuli varmaan just eestiläistä, virolaista hommaa, mutta ei ole siinä tapauksessa. Aga siis, kuna me seda soome-ugri asja siin ajame, siis kas ma võin paluda, et sa ikkagi iga nädal ühe Soome raadiosse ühe Eesti loo ka sokutad? Pääsekö teille töihin, koska tuolla tulee varmaan sitten potkut? Ma ei tea, aga muidugi, sa tundud lahe tüüp olevat. Okay. Mä tuon, hei Eesti, täällä on uusi radiotoimittaja. No nii, aitäh sulle. Ismo, väga tore ülevaade. Ma loodan, et su show'l on väga palju kuulajaid ja siis pane siis mõni Eesti lugu ka ikka aegalt sisse. Soomekeelsed raadiohitid kõrvus kõmisemas jätkame oma teekonda. Pärast paari nädalast tiiru karjalaste ja metsasoomlaste mail on nüüd aeg seilata üle Läänemere, Viru randa, sest järgnevalt võtame fookusesse nii Eestis, Lätis kui isegi Leedus elavad ja elanud soome-ugri hõimud. Räägime vadjalastest, luutsidest, leibudest ja kreevinitest ning nende mõnes mõttes müütiliste rahvaste kõrval on põhjust külla minna ka setodele. Setode ja metsasoomlaste vahel leiab nii mõnegi põneva ühise joone. Seega, järgmise peatuse teeme Seto kuningriigi päeval. Aga miks just seal? Sellest lähemalt juba järgmises saates. Seniks kõike paremat ja kohtumiseni!